mesin 2 tak dari bekas kompresor kulkas 2 pintu. Ini adalah pengetesan perdana untuk mesin yang baru jadi ini. Jika ada yang minat, silakan hubungi toko online kita di Shopee dan silakan di check out. Jika ada yang suka video dari kita, jangan lupa klik tombol like dan subscribe. Jika ada pertanyaan, silakan tinggalkan pesan di kolom komentar. Terima kasih.